E ride di awe ta un ride ku a kuminsá mundialmente na aña 2003, kaminda ku un siklista a wòrdu alkansá dor di un spil di un bus. Anto eri su mihó amigu ta esun ku a kuminsá ku e ride. Anto eri mundialmente nos a nan ta bisa ta join e kos pa unu pa un pa e koredónan e outomobilistanan respetá nos unu riba kaya. I sa ku nos tambe tin e derecho di kore riba kaya meskos ku nan tambe ta riba kaya. El a kuminsá na aña 2007, dus mi ta kere nos tin 15 aña kaba, mas ku 15 aña kaba ku nos ta selebr'é. Aktualmente nos ta kontando ku ongeveer riba kasi 100 partisipante ku ta partisipá na aki. Mi ta kontento di mira asta e muchanan tambe presente ku a join nos e biaha aki pa mesun kousa i pa konsientisá ku señoresnan outomobilistanan nos tambe tin e derecho di kore riba kaya. Pa please tene cuenta cu nos y sa cu nos tambe tin famia na cas, ora cu nos sali cas nos bay practica nos deporte, nos ke yega cas bek san y salvo, nos no ke bay riba practica nos deporte anto ke yega cas bek. E aña aki nos a dicidi di pone silent y awareness ride hunto, mirando e caso cu nos ke concientisa e pueblo di Aruba, osea hopi ta coriendo awor aki bicicleta pa nan derecho nan tempo y pa nan salud y ta y vooral muchanan tambe cu awor aki nan cu ta cu ta riba caminda y mi kier pa trafico bo sa slow down un poco y vooral e doñonan di cacho tambe tene cachonan paden please pa pa pasobra hopi ta haciendo deporte no solamente bicicleta pero tambe coriendo na pia. Hopi contento di locual cuanto hende a bini y nos ta nos ta subi caya pa pa e vooral e silent ride pa demostra mundo tambe cu nos tambe ta celebrele pa pa corda esunnan cu a haya accident y pa recorda esunnan cu no tey mas. Mi gradisí Aruba Wielerbond, na Edel Richardson i na tur e teamnan presente kual ta hopi, ounke ku nos ta ku tin e korida di di Aruba Bank, pero mi sa ku mayoria tambe ta koredó di bisikleta, nan ta wardando nos ayanan na Wendy's di Rotonda, mane ku nan kaba nan ta nan ta tambe ta join nos bin ariba ku nos, nos ta bai bira nos ta bira basta grandi.